Sheggz and Bella having nice time. Yes, so my correct people, Sheggz and Bella. Dem no wan leave us hear word. Dem no even wan leave us make we drink water, keep cup for ground at all, at all. E come be like say this enjoyment na only for them dem create enjoyment for. Like, dem dey enjoy their life. Come on, dem dey enjoy their life like back to back. Una know say these two na soft life ministers dem be, na enjoyment ministers na im dem be. Dem dey busy dey enjoy themselves. Soft life gang. Come on. Omo, my correct people. So welcome back again to my YouTube channel. If na your first time, you dey welcome. If you be returning viewer, returning subscriber, you dey super, super welcome. So if you never subscribe, make you do well to hit on the subscribe button. Then make you give this video a thumbs up. Yes, the video deserves a thumbs up, you know. Sheggz and Bella, their love story. If you watch am, omo, this video, e deserve thumbs up. Then make you on your notification bell so that in case anytime we upload a new video, like anytime at all, you go be the first to dey notified. Meanwhile, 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 Sheggz and Bella. It's not just about Sheggz and Bella again, no. Now their families don enter for this story wey I dey tell you so. For London wey dem go, dem dey do meet my family, meet my family. Una sure say we no go dey expect invitation, abi wedding bell? Hey, my dear, I can't wait o. This ship, these shippers, oh, this ship, e dey sail very, very well. So if you're a shipper, omo, you no do mistake when you ship these two at all, because your ship no go sink at all, at all, at all. Your ship no go sink, because you see this ship, hey, dem dey carry me dey go, carry me dey go. Dem dey go to their destination, which is wetin? Husband and wife. So if you get problem with these two, my goodness, na you know that one o. Brother, sister, if you get issue with these two ship, these two people, you get issue with Sheggz and Bella, that one na you sabi o, because these people, dem no send anybody. Dem no even send your papa sef. So if you get issue with them, heart attack wey go worry you, heart attack wey go kpai you like this, you yourself, you go shock, because these two, dem no send nobody at all. Dem just dey live their life to the fullest. Like, dem dey enjoy their life to the fullest. Anyway, this life, how many dey? No be only one we get. Na only one we get. That's why if you can enjoy, you enjoy it very, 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 very well. So me, I dey pray o, say this their ship, make e carry us, carry us, carry us, carry us, make we go husband house. Yes, make dem become husband and wife. Omo, but these two, their beauty is just too much. Sheggz fine, Bella fine. So wetin you wan talk again? Omo, their children go really, really, really make sense. Come on. Oh, these two just dey give me joy. Wallahi, the two just dey give me joy anyhow, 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 anyhow. Omoge, no doubt that you dey blow my mind. You dey give me peace of mind. You dey cool my ride. Nobody compare. Baby girl fine. Me, I no dey para. Oh, sha, bra, bra. Me, I call on Tava. Can't lie, you put me in the mood. And I know you want them too. And I carry shoulder down for you. I go happy me back. Omo, you don make my spinal loose. And I carry shoulder down for you, my girl, I feel me back. So cheap, cheap. These guys are pictures. No, compete, compete. You not be listening to his body, you feel me? Oh, yeah. Really? I can't wait to swim tonight. Finest. I intentionally came home like this. Really? Yeah. It's alright. It's okay. Wetin I tell una? I say these two. Hey, Sheggz say dem dey sing no competition for my lady. Come on, e easy. Hey, if you too jealous dem, go find yourself man wey go dey help you like this. Man like Sheggz. So dem tell am no competi. Finest, finest. Come on. Hey, man like Sheggz. Come on, man like Sheggz. Omo, this love, e dey carry me dey go, carry me dey go. Hey, I say if you ship these two, if you ship these two, You don go. This one, this ship no go sink." I say, "I don't know if you don even see, even people wey dey marry sef, all these housemates wey dey comot outside come marry, dem no dey hype themselves like that." Shex go just dey for background dey hype him baby. Fine, fineness. Fine, fine, fine what? Fineness. Hey, did I call it well? Fineness. I say these two, Shex and Bella, dem dey carry me dey go, carry me dey go. I say make you stay tuned. If you never on your notification bell, that one na you sabi. Hey, so that when the wedding bell go finally, finally ring, biring, you no go miss out, because you see these people, I'm very sure say dem dey plan something. You know, dem don go enjoy themselves for London and all of that. Now, dem don fly come Naija. Yes, so Bella sef dey even do meet and greet. When be 28, abi in 2 days time, abi 3 days time, she dey do meet and greet for Lagos. E go too choke. I say what? E go too choke. But if you never ship them, you fit join the shippers club o, because these two ship, dem don go, dem don go. I say these two, dem dey give me joy. Fineness, fineness, no competition. Huh? What? You say what? Dem dey play. When the ship go go, your eye go open. Okay, make you vroom. Like, e go clear your eyes like this. Hey, my people. If you never subscribe, make you hit on the subscribe button. Oh, yes, subscribe to this channel. Then make you also like and turn on your notification bell so that anytime at all I upload any video at all, at all, at all, you could be the first to be notified. Yes, my people. Oh, you ring it to no one come out for my head. No one come out for my head. Oh, my life. Nothing they get so fine like in my life. I must confess. I must confess. Omoge no dada, you dey blow my mind. You dey give me peace of mind. You dey cool my ride. Nobody compare. Baby girl fine. Me I no dey para. Osha bra bra. Me I call on Tava. Can't lie, you put me in the mood. And I know you want them too. And I carry shoulder down for you. I don't want feel me bad. Omo, you don make my spinal loose. And I carry shoulder down for you, my girl, I feel me bad. So G, G. No one come out for my head. I'm a wild. Never seen they get so fine like in my life. Oh, you ring it to no one come out for my head. No one come out for my head. I'm a wild. Never seen they get so fine like in my life. I must confess. I must confess. Omoge no dada, you dey blow my mind. You dey give me peace of mind. You dey cool my Cap my rap. No cap, no what? No cap, no what? No kizzy. No cap, no kizzy. You get me? No cap, no kizzy. Big Shex. Big Bella. The finest ever. After you na who? Na me. And after you, na still who? Na still me. You get, 'cause you're the baddest. Ain't nobody